Selamun aleyküm. Kuruluş Osman'ın yeni bir analiz videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda Kuruluş Osman'ın bir sonraki bölümünde yaşanan olaylardan bahsedeceğiz. Bu nedenle kanalda yeniyseniz kanala abone olun, böylece gelecek tüm videolarımızın bildirimleri ilk önce size gelsin. Arkadaşlar gelecek bölüm Kuruluş Osman'ın oyun değiştiren bölümü olacak. Çünkü ilerleyen bölümlerde İsmahan Sultan'ın ölümüyle birlikte Sultan Alauddin'in ölümü gibi pek çok tarihi olay gösterilecek, ardından Kuruluş Osman'dan çıkan Moğollar ve ardından tarihi bir olay gösterilecek. Huyonahsar ya da Bapius Muharebesi olarak bilinen muharebe bizi bekliyor ve aynı şekilde büyüyen Osman İmparatorluğu gösterilecek. Bu yüzden arkadaşlar önümüzdeki bölümler çok heyecanlı bölümler olacak. Gelecek bölümler için heyecanlı mısınız? Yorum kısmından bana bildirin. O zaman için Allah hafız videoda.